Hello. Jesuh Khrih min in nan dihlak nan kut kan tlaih hna. A pahnihnak ah member thong 30 le thong thum Khrihfabu 111 min in nan kut kan tlaih hna. Hi bantuk tein caanṭha nan ka pek caah ka lawm tuk hringhran. Hmasa te rak ka duh peng ko. Sihmanhsehlaw hruaitu nih an ka sawm lo. Keimah tein kaa sawm i ka ra kho hnga maw tiah ka sok. A palai kaa tuah i ah Naaman ahcun ra ko ti si. Cucaah cun kaa manh caah ka ra lo, kan dawt hna caah ka ra ti ka chim sa ka duh. 2018 July thla ni sarih ni ah bia ka chimmi cu Chin miphun nih hin Jesuh Khrih hi kan foundation siseh, Christ Center si usih. Second, evangelism si usih. Third, Chinism si usih. Kan Chin miphun sinak hi Chin nih kan zohkhenh awk si. Kan sining vialte hi khoika ram kan um zongah Chin cu Chin caah nung ko si timi kha ka chimmi rak si bantukin nichun ah hin mi tampi nih an chim. The youth today are the future leader of tomorrow an ti. But I say the youth today the leader of today ka ti ka cu. Tuchun mino hi tuchun hrutu nan si ko. Tuchun mino hi tuchun hi bantukin CBC USA ramchung vialte rai vialte hi tuchun mino hi tuchun Chin miphun caah hruaitu nan si timi hi ka lungput ning si. Hmailei Chin miphun Khrihfa a va si lai ding khi tuchun mino kut a um. Tuchun mino sining a um. Hmailei kum 20 50 ka va hmuh khawhmi khi tuchun ah zeitluk in dah commitment na neih? The future of the Chin and the Chin Church are the present youth hands ka ti lengmang. Your commitment now define the future of the Chin and Chinism a si te ka hmuh ning si. Cucaah cun nan dihlak cungah upatnak, hmaizahnak kan pek hna. Chin miphun a nuntertu Chin Khrihfabu a hram ralami kum 50 kum 60 tiang ah Chin Khrihfabu hi vawleicung khuaza ram kip ah a kar khawh nakhnga nanmah thengtheng hi Bawipa nih an thimmi hna nan si caah a tam khawh chung a tam khawh chung in fimnak cawng ko u. A tam khawh chung in fimnak co fimnak cong u. Fimnak ca zei paoh dih ko cong ko cong ko. Kei kum 20 le kum 9 sing ka kai. 29 years student ka si. Number one. Number two ah atu ka lom ka lom mi cu Bible sanga che somre somkua kan nei hna. Ka lom taktak. CBCUSA nih scholarship tukum ah thong 40 kan nei. Sok philh hlah u. September 14 15 dong cang lai. September 15 deadline sa cang. Mah caah cun cu scholarship cu song cio law ti ka duh fawn. Cu lawng si loin keimah saduhthah, my vision, my opinion cu BA ong ta u. BSc ong ta u. BA le BSc on hnu ah bamsing kai u. Zeiruangah secular knowledge a herh tuk. College knowledge a herh tuk. University knowledge a herh tuk. University ah kum li nummi kha zeihmanh a cawk khawh lai lo. Cucaah cun BA, BSc ti hnu ah hin Bible sianginn kai kho law timi hi ka saduhthah bik sa bantukin Bible sianginn nan kai ti zong ah hin ATS kau ti ka duh fawn. Tumatak ah Bible sianginn kai lo puitling Association of Theological School nih approve a tuahmi ah hin Bible sianginn kai cio hram u law a ṭha tuk hnga aw ti hi ka saduhthah zong a si. Pahnihnak chim ka duhmi cu pumpak hlawhtlinnak hi a herh hrim. Na pumpak hlawh a tlin lo si ahcun nupi pasal hlawhtling te ai lo. Na pumpak hlawh a tlin lo a si ahcun miphun le Khrihfabu caah bawmtu ṭha si loin dawngkhantu na si lai caah khin pumpak hlawhtlinnak hi biapi a chiam sang ti ka duh. Ka nolh ṭhan lai. Pumpak hlawhtlinnak personal success number one a chia khomi miphun si hram u law cuticun nunnak caah timmi fiang te ngei zuam u. Nunnak caah timmi knowing your purpose in life. Zeidah naa tinh? Thlapa kai naa tim maw? A tim. Pilot naa tim maw? A tim. Vawlei cung ah bik naa tim a tim. Vawlei cung ah company ngan bik neih na duh maw? Duh. Pumpak hlawhtlinnak caah timmi fiang te ngei zuam u. Facebook a zoh liomi hi an thluak a rawh duh ti si. Facebook tam deuh a relmi hi an thluak a hmaan lo duh ti si. Cucaah cun Facebook zohnak hi fimnak si loin Facebook zohnak hi thluak a derh ti ti si. Cucaah cun thluak ṭhat na duh si ahcun away from Facebook. Baibal hi zoh ko u. Caan nan Baibal zoh ko u. Facebook neihnak nih na thinlung kha thlarau a tlakter lai lo. Baibal ca rel lengmang law thlarau tla lai. Baibal rel law nangmah naa thei lai. You must know who you are first. Nangmah nangmah naa theih hnu ah khin if you know where you are, you know where to go. Na si. Cucaah cun personal success hi pumpak tein nan neih ding ah ka duh caah na si khawhnak sang bik fim i zuam ko. A tam khawh chung fimnak tam tuk ka nei cang ti um kho lo. Baibal voi tam tuk ka rel cang ti um kho lo. Thla ka cam a tam tuk ta ka nge chi tum lo. Ka pum a tam tuk ca ka nge chi ti nan kut to. No one. No one. Ta cun sianginn hi fimnak hi a tam kho tam kho chung in kai ko u te khi nawl kan duh hna caah ni si khawhnak a sang bik growing to your maximum potential. Your maximum potential. Hi sui zong mu tiang ka duh caah what it we take for we take for me to improve. Zeitindah ṭhanchonak kalpi lai? Zei nih dah ṭhanchonak an kalpi lai? Na ruah hau. Ṭhanchonak ah kalpi lai ṭhancho na duh hau. Ṭhannak cu chunglei in a si. Ṭhannak kan timi hi accident si lo. Timhcia mam te ṭhan hau. Kum khat ah mah cu ka si lai, kum nga mah cu ka si lai. Keimah hi doctorate ka hmuhmi hi kum hnih ka tlai. Nupi ka ṭhitmi hi kum nga ka tlai. Ka santlai lo ngai. Ka santlai lo ngai. Cucaah sihmanhsehlaw God times never late. Always on time. Cucaah cun kan tuah ding cu nangmah kha commitment nei ko. Commitment nei law the rest is God hands. Nangmah ka pe hmasa ko. Pe hmasa ko. Mata cu na body Pathian pe. Na mind Pathian pe. Na will Pathian pe hmanh. Ka lo ṭhan lai. Give God your body. Give Give God your mind, give God your will. Hi pathum hi Bawipa na pek ko si ahcun Bawipa nih ama ram ko lo ca a hman teng ko lai. A hman lai. A hman lo si ahcun ka challenge lai. Ka challenge ma lai, ka challenge lai. Na thinlung Bawipa pe, na pumsa Bawipa pe, na ruahnak Bawipa pe. Mah na pek bu ah aa hman lo si ahcun keimah le Pathian kan i ceih lai. Kan i ceih lai. Zeirong ah a bia a bia a bia a bia si. A bia si. Pumsat fimnak dihlak, thinlung dihlak, rawn dihlak a ka bochanmi cu cucu ka pek hna ti. A thluachuah hi a let si ahcun challenge ka tuah lai. Cucaah dongnak chung ka duhmi cu ka fale hna, ṭhatnak cu chunglei in si. Accident si lo. Cucaah vawlei cungah hin without change, growth is impossible. Thlennak um lo ah hin ṭhatnak um. Thlennak um lawngah ṭhatnak um caah ṭhatnak nun a thim awkah ka nawl hna. Ka nawl ṭhan lai. Ṭhatnak road nun a thim awkah ka nawl hna. The only way to improve the quality of your life is to improve yourself first. If you want to have a success journey, you must live a life of growth. Thlennak nun a thim lawngah ṭhan khawh a si. Kan ol ṭhan lai. Thlennak nun i thim lawngah ṭhan khawh a si. The only way you will grow is if you choose to grow. Na thim sa ahcun naa thleng kho lai lo. Naa thim hau. Cucaah ṭhanchonak caah a ṭha bik cu now. Now. Ṭhanchonak hi ruah lo pi a ra bal lo. Ṭhanchonak cu tim ciammam tein a rami si caah everything you do today builds on what you did yesterday. Growth today is investment for tomorrow. Tuchun ni mah vialte Chin miphun kan hmuh hna tikah hin a ra hnga ding kum hra 50 60 Chin picture khi ka hmuh khawh pah. Na fel ko si ahcun na fale fel ve lai. Bawipa na bochan ko si ahcun na fa na te chin an bochan ve lai caah ṭhatnak hi tim ko si ti hi a nawl te zong in ka nawl hna ta i ṭhatnak nun ṭhatnak nun cu nangmah ṭuanvo na nei. Nangmah ṭuanvo na nei. Napoleon Hill biachimmi hi ka duh ngai. Napoleon Hill. It is not what you are going to do, but it is what you are doing now that counts. Ati. Ka lungtling tak. Teinak hmuhmi teinak na hmuh cang caah na lunghmui hlah. Bia na ong caan lunghmui hlah. Master kai ṭhan. Master na on caan na lunghmui hlah. PhD kai ṭhan. PhD na on caan na lunghmui hlah. Research tuah ṭhan. Nupi, pasal, pakhat te na neihmi tu na lunghmui ko. A dang tu na lunghmui hlah u. A dang tu na lunghmui hlah u. Kawl thluahmah u, ṭhang lengmang ko u. Cucaah teinak na hmuh cangmi ah lunghmui te um hlah u. Mi a teitu hna hi teinak hmuh hnu ah an thu bal lo. Tei chin an zum lengmang. Techin techin an zum lengmang. Mirang holh cu successful people don't sit back and rest on the laurel an ti. Cucaah cun ka hmuh cang caah ka nawl ṭhan lai. Tlangval ka neih cang caah a za ko. Tuah ho ti lo. Nungak na neih cang a za ko tuah ho ti lo. Tuah ho mi cu fimnak timi khi a dong thiam lo. Ṭhanchonak a dong thiam lo. Ṭhan lengmang hi i zuam ko u. I zuam ko u. Thlarau in ṭhan i zuam u. Thinlung in ṭhan i zuam u. Discipline in ṭhan i zuam u. Motivation motivation a ṭha tuk. Motivation nakin discipline ka duh deuh. Motivation kui motivation make you where to go a si. But discipline make you how to growing a si. Cu a dang dang si cu. Cucaah Dawla chim ka duhmi cu ka fale hna Rick Warren nih chimmi hi ka lungtling tuk. Rick Warren chimmi cu the greatest enemy of tomorrow's success is today success ti. Thaizing teitu sinak ca ral ngan bik cu tuchun teitu ka sinak se ti. Tuchun teitu ka sin aza aza nai sai lo. Teitu hlawhtlingmi sinak caah na tei ciami na hmuh ciami ah lungtlin le hnangam tein um awk si lo. Teinak dang, hlawhtlinnak dang, hmuh ṭhan lengmang kha a zuam u. Mirang holh cun whatever you do, don't allow yourself to stay on the plateau. Commit yourself to climb the mountain of personal potential. Teng a chim khawh. Cucaah si na duhmi si khawhnak caah a tlai bal lo. Si na duhmi si khawhnak caah a tlai bal lo. It is never too late to be what you want to be. Cawnnak cawnnak ah na ṭhan lo si ahcun hnulei na tawlh lai. Mah caah cun a ṭhang chin lengmang si hau i who are the hardest people to teach? Who are the hardest people to teach? The people who have never tried to learn. An si. Cucaah naa thawhnak hi na thleng kho lo. Na chuahnak khua na thleng kho lo. Naa thawhnak na thleng kho lo. Na kalnak na thleng khawh. Na chuahnak khua na thleng kho lo. Numnak khua na thleng khawh. You cannot change where you started, but you can change the direction where you are going. Te chim ka duh. Hlawhtling hlawhtling deuhmi minung sinak caah a ṭhangcho deuhmi minung sinak caah to become a better person the time to start is now. Hlawhtlingmi, a ṭhangchomi, miphun nih bochanmi sinak caah start a ṭha bik caan cu atu te si cang. Khrihfa a nuntertu, thawngṭha a kartertu, Chin miphun a himtertu sinak ding caah Khuazing Pathian nih thluachuah mama za in pe hna seh.